Вовшахкхетар бахьана вай долчу вена хьаша ву, йоккхачу акхар ву, ша цӀера, тайпанца Сатто ву, Чимаев Сайд-Хьусен ву. ТӀаккха лакхахь агӀор Саьтта, Урдуьхи дай хьабевллачу мохк, орам хьабаьллачу меттехь хилла вац ша кхо аьлча, хьуна кхузара меттигаш гойта, нах бовзийта, меттиг йовзийта, вайн бӀов тӀе а вало, вай тӀулборча а вало, Ӏам тӀе а вало, эхь тӀе а вало, хьуна иштта хьашалла дан вовшахкхетта ду-кх вай, Дала мукъ лахь. Тахана сан Сатто вежаршца пайда а баьлла, вай дайша Ӏийна, вай Сатто олуш болчу ломан уллехь ду вовшахкхетар нисделла. Со Сатто ву, со Сатто хилар со мел веш ву, со улле болу накъост тахана кхуза валийна со, кхуза хӀума довзийта, кхузахь ду хӀуманах тӀекхиъна, хӀокху хазачу махкахь. Тахана суна даггара аьлча, и охьадилла хала ду, хӀара меттигаш яц суна, гина яц дуьххьара гуш. Иштта хьо атагӀара хьахьаьжча догӀу, хӀара лаьмнаш, хӀара меттигаш ду хьуна, иштта хьа а веана хӀара меттиг дуй, хьо массара бӀаьрг дӀакхетийта хьажа хин хьо. ХӀинца цу агӀор дӀавижча, иштта хӀокху массара бӀаьрг кхачийта лаьа, тӀаккха иштта внутренние ощущенеш яц, ша тайпа ю догӀуш, дийцина вер вац догӀу. Кхуза хӀинццалц ца кхачар бахьана суна бакъдерг со дийца, суна хала ду, тахана со кхуза кхаьчча хаза хета суна, хӀара мохк ларбан кхузахь. Сан тайпана вежарий болуш кхин а дика хета суна, хаза а хета суна, тахана и бӀов нах нисъяр догӀу, и тӀулг кхуза хьабар йохучу атагӀа. Кхунах кхузахь долчу хӀуманна догӀу, тидам бар, Дела реза, баркалла ала лаьара суна. Инзаре хаза мохк бу вай мохк догӀу. Дала догӀу, тӀаьхье беркате йойла хӀокху меттигах догӀу. Дала вайна догӀу, хӀокху меттигах пайда а бойла. Площадке хьажа даьхкина тхо цхьа жима поле нисъеш. Вай диканиг массара а жим-жима а дичи, вай мохк хаза хир бу, вай мохк нислур бу, толур бу, вай догӀун паччахьо тидам беш, шен ницкъ болу хӀума а деш, толуш бу, Дала тӀаьхьа беркате йойла вай массеран. Площадка чӀогӀа догӀна, мелла тӀе хаза обустроить дина, дика хӀума дина кха. Хьажа кхана, подскажешь своим опытом, да, кхузахь дан дезаш долу дуй. Дала мукъ лахь.